ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Arong Aje ketalon pon Diphu Taralangso along. Lasi nelitum Hamren abirta abitung pen sitame kadokave ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Arong Aje along nangkelangdun arat do-an aphan sitame nelitum Hamren abirta abitung pen sitame kadokave aphan ta kardom pajirlo. Lasi non neli kedobom lake Diphu Taralangso alongsi dolo. Lasi non nelitum ladak pine rat atum aphan sitame inut banghini atum aphan ison sonni alamthe karju ponji lasi nanglang along tha. Alongsi do. Lasi non nelitum ladak Donduri along inut banghini ladak keton kelang atum do, lasi alanglitum aphan ison sonni karju ponji. Aphrangsi nangliphan nangkarju kangtung lake aningkanvang ason thakthak ladak Diphu Taralangso along Karbi Riso Nimso Arong Aje ketalon pon. Lasi aphrang kebi pen la non ingdeng 47 angdeng an monit kelang alon kedo pen aphrang pen non ko-ansi kachelar lo? Neli kethek pon abang ke lalo, aningkanvang tame langpon mesenlo, kedo tame aron ateng, aron tan. Ruthai phat lo, Jacob Kro pu a-oso, alangliphan notheng tum along theklongledet pusi pu. Tame pining. Lasi komatne abangphu mate abangpi jongsi alangliphan theklong pulo tangte, nanglitum ning keme pen ladak information center along nangkethonji aphansi pachini iklo. Alilo cham tame langpon mepik lapen kadokave monit amuluk tame lang. Ruthai phat lo, Jacob Kro pu a-oso, kedo alangli notheng tum along alangliphan theklongledet pusi pu. Lasi alangliphan komatne jongsi theklong pulo tangte, ning keme pen ladak information center along nangkethonji aphansi pachini iklo. Pen bangso program abangphutin kevang tame pen pen tame menthe nitong dono bangphi ningthelo. Lapen non nangli rat aphan ladak nangkelang, ladak along kecheng keso kevar adim lapen lahai kedo kethak kemesenji aphan nangli kopisi? Ono ke ahok lo itum labangso ameipi ahut, labangso Youth Karbi Festival abang ke itum thilpon kenangsot lo, athe labangso ilitum jongsi labangso environment mate labangso KTR KL jongsi itum itum mate abang ke Longmir jing ajatai lo, bong-oi alun kachepate jut kaikai lo. Lasi komatne ahavar jongsi bong-oi alun along chepate bumdelang pulo tangte, prapjin pen Longmir jing ajatai along kepeleji aphansi pachini iklo. Ruthai phat lo, Longmir jing ajatai along bong-oi alun kachepate jut kaikai lo. Lasi komatne ahavar jongsi bong-oi alun kachepate bumdelang pulo tangte, nanglitum prapjin pen Longmir jing ajatai along kepeleji aphansi pachini iklo. Neli men Sare Iyuk Rongphar, neli kelang. Nangli labangso festival along nangkachetongdun, kopisi la nangkepilo? Lapen aphrang pen, aphrang pikom pen la pini kachelar, ko-an kachelar lo?